El ronquido es un sonido que se presenta durante el sueño, principalmente en la inspiración. Es una vibración generada en la vía aérea superior que puede ser bucal, nasal o buconasal y estar asociada a apneas o a hipoapneas. Existe la idea generalizada de que roncar es sinónimo de sueño profundo. Las personas que roncan son socialmente rechazadas y en ocasiones esto puede ser causa de ruptura sentimental. El ronquido se clasifica como leve, moderado o severo, pero siempre es un signo de alarma que debe llevar al paciente y a su médico a investigar si está asociado a otros problemas obstructivos, como desviación del tabique nasal, inflamación de la nariz, rinitis, sinusitis, crecimiento de adenoides o amígdalas y principalmente al síndrome de apnea obstructiva del sueño.